Bonswar zot tou, i touzour en plezir pour prezant ou nou bilten nouvel pour sa Merkredi 20 Out. Nou a toudswit konmans avek bann pwen prensipal ki pe domin bilten tanto. Vincent Padayachy in eksprim dezapwentman akoz ki son kandidatir pa'n ganny aksepte dan prosesis nominasyon ki ti fer yer pour li partisip dan eleksyon prezidansyel ki pou fer an Septanm. Komisyon Eleksyon in donn son reaksyon lo bann lobzeksyon ki in rekorde pandan prosesis nominasyon bann kandida prezidansyel yer. Dan lezot nouvel, Lafors Lapolis Sesel in siny en lagreman pour ofisyelman vin en manm Lasosyasyon Lapolis Enternasyonal, IPA. Lo Praslin, sa zil i aprezan annan en veteriner permanan ki pou disponib toulezour pour pran swen avek bann zannimo. Bilten an detay aprezan. Dezapwentman i sa mo ki dirizan parti politik Laliberte, Vincent Padayachy, in servi pour dekrir son santiman ozordi, sa apre ki pa'n kalifye pour pran par dan eleksyon prezidansyel ki pou fer mwan prosen. Rezon i akoz i ti annan problenm avek son bann dokiman nominasyon ki i ti soumet avek Komisyon Eleksyon yer dan prosedir nominasyon ki pa'n zwenn bann kriter ki sa komisyon ti pe demande. Msye Padayachy i dir ki toudmenm i pa dekouraze akoz sa i son premye fwa ki pe partisip dan sa prosesis e ki i ava aprann pour ki prosen eleksyon i pa repet menm fot. 5h41, nou'n ganny en call pour dir nou'n ganny disqualify. Apard sa, nou pa'n tann isi ditou, nou. Me nou, nou'n fer nou mye pour nou ariv a tan nou apwentman. Nou'n ale byen normal, nou'n donn isi tou nou bann dokiman, nou. E ler nou submit nou dokiman ek isi, mon dir ki ek isi pour dir nou annan 500 sinyatir avek nou bann dokiman. Zot in go through. Nou, premye fwa nou partisip dan eleksyon, nou. Nou, fransman dir, nou napa leksperyans, sa bann leksperyans partisipasyon dan eleksyon. Me ler ou pe donn ou bann dokiman isi, deswit i devret war. Si i mank keksoz, i demann ou, i dir, be ou'n mank sa, ou'n mank sa. OK? I annan de keksoz mon krwar in dir nou, ler nou ti la, i dir nou i annan en ID ki'n expire. Akoz zot pa ti pe go through, zis zot pe glance, en ID ki'n expire, apre zot dir nou portre lo ballot box. Sa i pa en problenm, in dir nou sa. Me ler nou donn li nou papye, ti annan 18 form. I ti devret right away, mon dir ou, i annan 500 sinyatir. Isi, ti devret right away dir nou, pour dir, Msye Padayachy, be napa 500 sinyatir la, dan sa 18 form. Right away. E nou, nou annan 751 sinyatir. So right away, nou ti'n fer laranzman within an hour, 1 and a half hour, nou ti'n fer laranzman pour nou submit lezot sinyatir. Be mwan, mon personnelman, mon feeling, aprezan ki nou pe realize, nou ti pe ganny sirveye. Akoz nou la, nou'n tande plizyer bann koze deor. Nou'n tande pour dir nou pa pou ganny, nou pa pou pase. Nou pou ganny disqualify. Ler nou ariv sa lensidan ek nou vis prezidan, dir, menn, be la i la, sa rezon. Be zot ti annan plan A, plan B, plan C. Mon krwar zot ti annan trwa plan zot annan. Akoz mon dir ou plan A, plan B, plan C? Plan A, nou vis prezidan, ki nou ti dir, a, be kekfwa i annan en fot, i pa'n get son non lo lalis or whatsoever. La, ler nou pe al donn dokiman, ti annan en plan ki nou ariv an retar, nou ganny disqualify pour nou ariv an retar. Akoz pour mwan al laba, mon ti bezwen met emergency. Alright? Pour mwan ariv kot biro. Apre, trwazyenm, se ki'n arive kot isi. Dan mon biro, zot pa'n donn mwan sa kantite sinyatir, e ler nou'n arive, isi pa'n dir nou nanryen. E mwan ler mon pe ale, konmsi mon annan 500 sinyatir avek mwan. Akoz? Akoz zot in dir mwan, nou liaison officer, ki al laplipar bann meeting ki ganny fer par isi, i dir ou pa ganny drwa al plis ki 500 sinyatir. Ou bezwen al ek 500, si i annan problenm, prezan zis nou a donn sa bann ki annan problenm. Li i dir nou pour dir, sipoze annan en biro laba ki ou asize, ek ou bann lezot sinyatir, ou donn zot ler i annan problenm. Nou, parey mon pe dir ou, premye fwa nou antre ladan dan sa zwe, nou pa'n konnen, nou'n ekout nou liaison officer nou. Be ler nou pe regarde, we got the wrong information from nou liaison officer. Ou war? Akoz depi ler nou pe fer meeting, i annan plis ki en mwan edmi, pe al lo 2 mwan ki nou pe fer meeting. Nou'n dir fodre donn tou sinyatir, donn tou. Be non, i dir non, pa koumsa, ou donn 500. I ensiste. Ou war? 351 sinyatir ki dimoun in endorse nou, ki zot in kit la. Ou war? Alor. Savedir ou pe krwar ki in anmenn mwens ki 500 sinyatir ekspre pour diskalifye? Egzakteman. I annan trik dan zwe. Mwan mon krwar i annan bann zwer ki'n penetre dan nou sistenm, dan nou administrasyon, e ou konnen, ler mon dir ou sa, ki involve larzan ki pe koze. Ziska prezan pa ankor ganny en let sorti kot EC ki'n sinyen, parey bann ki'n kalifye, ki'n dir zot akoz zot in kalifye, pour donn ou, pour dir ou akoz ou pa'n kalifye? Nanryen. Nanryen. Nou, nou pe assume i sa. Ou war? Be nou pa konn nanryen akoz zot pa'n dir nou nanryen. Ou war? Alor ki nou pe dir, ler prezan marmay in espere, ler zot war pa nanryen, napa arive. Mon krwar midi edmi, 1 er mwen en kar, zot in desann, zot in al ek sa pen drive ki annan nou portre, ki pou met lo ballot box, apre lo pen drive, apre zot in al ek bann, en pe bann, pa tou, be en pe ladan, mon krwar kekfwa an tou ti pou kouver apepre 550 a 600. Zot in al avek, mon krwar zot in arive isi apepre 11 er mwen 5, me selman sa menm, 1 er mwen 5, e sa menm dimoun ki nou krwar i li ki pe fer sa bann zafer, i pran bann papye, i paret mwan, pa konnen si in zwe pour li antre kot isi. Akoz isi i dir nou, 1 er kar, in fwa dimoun in arive 1 er kar, zot in fini fermen. Be dapre nou Vice Chairman, i dir nou 1 er mwen 5, in drop li devan laport la, pour li antre. Be i pa pran 2 minit, 1 minit pour antre anndan. Alor tousala i en zwe, sa i dan nou kote sa. Ou war? Be selman, dan kote isi, konman yer ou pa aksepte nanryen 1 er kar, selman ou aksepte keksoz 3 er? Eski i annan en level playing field la? Eski ou annan levidans ki in aksepte keksoz 3 er? Lenformasyon. De Clarisse, partisipan, in dir. I ti dir piblikman. Alain Doglé ki oparavan ti'n montre son lentere pour met son kandidatir konman en manm Lasanble pour Anse Aux Pins, in bezwen retir son kandidatir, sa i akoz kandida vis prezidan pour Laliberte pa ti kalifye akoz son non pa ti lo rezis voter. Me la ki son sans pour partisip dan eleksyon prezidansyel pa'n ganny aksepte akoz zot bann dokiman nominasyon pa ti annord, Msye Doglé i dir ki mannyer i santi. Of course, mon demoralize, i tris. Ou konnen, ou vin devan, ou dir ou vin fer en travay pour ed ou pei avans devan. E kantite sakrifis in ganny fer. Kantite kot nou'n pran bann off dan Sanmdi, kot nou ti kapab pe travay, ganny larzan, nou prefere ale fer nou campaigning, vizit dimoun, e nou ti konmans sa depi Fevriye up till now. E alor, i sagrinan. Be selman, zonm pa tonbe pour asiz dan depresyon, ou bezwen pick up and go. Ziska prezan, i ankor en pti pe lour lo lestoman, mon pe esey dizere. Lo kote Charles de Clarisse ki pe debout konman en kandida endepandan dan sa eleksyon prezidansyel, i dir ki lobzeksyon ki ti souleve kont bann dokiman parti Linyon Demokratik Seselwa, LDS, ti annan pour fer avek mank dat lo sertifika konmkwa sa parti ti nomin Wavel Ramkalawan, prezidan aktyel, konman son kandida. I eksplike akoz i ti lev sa lobzeksyon e akoz i pa dakor avek desizyon Komisyon Eleksyon. Enn bann rezon akoz mon ti anvi konnen ki dat, se ki si mon pa tronpe, Msye Mancienne ti'n endorse, i annan son sinyatir lo la. E mon problenm se ki Msye Mancienne nepli dirizan parti LDS. So, ki mannyer mon pou konnen si kan li in sinyen, or i pa'n sinyen, li i ti an konformite, or i ti annan sa drwa legal pour li sinyen tel dokiman? Se sa dat ki ti pou donn mwan sa leklersisman. Be lefe ki napa dat, then mon pa kapab fer en obzeksyon kont sinyatir Msye Mancienne, akoz mon pa konnen kan in sinyen, kan i pa'n sinyen. So, parey mon ti dir, i posib ki sa dokiman in ganny sinyen 10 an pase, or 15 an pase. Letan sa levennman in arive, si zot rapel byen, se ki mwan mon ti pe fer interview avek zot, e mon'n ganny kriye pour mwan al anndan pour al eklersi obzeksyon ki'n ganny fer par Msye Afif. Me kwa ki mon war drol, se akoz li Msye Afif, i pa'n ganny kriye li osi pour al rezoud lobzeksyon ki mwan mon'n mete kont son dokiman. Li i pa'n ale, mwan mon'n ale. Mon war sa i pa fair. Akoz i pa fair, Julio? Msye Afif in claim pour dir mwan mon napa 500 sinyatir. Be si mon napa 500 sinyatir, OK, zot in kriy mwan anndan pour dir mwan, Charles, i annan en lobzeksyon kont ou partisipasyon akoz ou napa 500 sinyatir. E i annan en claim ki dir ki ou annan 483 sinyatir. Sa dokiman i la, i dir mon annan 483 sinyatir. E mwan, mon repons pour dir ki non, mwan mon annan 538 sinyatir, dakor, avek zot ID. Next move ki'n ganny fer, se zot CRO in fer sa count. E kan li in konte, in zistifye pour dir ki mon annan 537 sinyatir ki zot in ekrir la. E mwan mon'n siny sa dokiman 1 er 12. Me Julio, ki ti pou arive si letan zot ti konte, mon ti annan 499 sinyatir? Mon ti pou napa letan, akoz 1 er ti'n sonnen, mon ti pou napa letan pour mwan desann, or pour al rod en dimoun pour mwan ganny sa sinyatir ki manke. Si Msye Afif ti antre anndan, zot ti kriy li pour antre anndan, i ti pou war pour dir napa dat lo la. Me malerezman, i pa ti pou kapab met en dat, i ti pou bezwen al refer sa dokiman pour met en dat apropriye. Be ki sa ti pou fer? 1 er ti'n sonnen, so zot ti pou ganny diskalifye. Eski ou pa krwar pour dir i lenvers, kot ou'n ganny kriye, ou'n ganny posibilite pour fer okenn lamannman si ti annan nesesite pour fer, e li pa'n ganny kriye pour fer okenn lamannman? Non, i pa lenvers. Akoz mwan, kan mon'n antre anndan, 1 er in sonnen, mon ti pou kapab fer lamannman. Mwan, mon bezwen sa zistifye pour dir mon count, OK, mon balans i korek. Akoz si pa ti bon, Julio, mon pa ti pou kapab fer lamannman. Mon ti pou ganny diskalifye. Ou'n ganny sans pour vwar si vre ou annan 537 ou. LDS pa ti pou ganny sans vwar si i annan dat ou non. Mwan, mon'n raise sa pwen konsern. OK? Be vi ki LDS pa'n al get zot papye, e mwan ki mon pe dir, se ki sa papye i pa legal, i pa stand. So, savedir nou pe dir ki LDS ozordi pe partisip dan eleksyon avek en papye ki pa stand. Ki ou way forward? Komisyon i dan son drwa pour li fer tel reply. Mwan, mon pa kapab dir ou reply komisyon i pa korek. Me mwan osi mon annan mon drwa rezerve pour mwan fer en petisyon avek Lakour Konstitisyonnel. Kandida prezidansyel pour parti LDS, Msye Wavel Ramkalawan, in dir ki lobzeksyon ki Msye Charles Declaris in soumet avek Komisyon Eleksyon napa merit. Msye Ramkalawan in azoute ki prosedir verifikasyon papye se pa pou neseserman diskalifye en kandida. In osi dir ki ler en dimoun pe rantre dan politik, i enportan ki i konn lalwa. Komisyon Elektoral ti'n fer en pre-check ki bann kandida ti kapab vini pour li fer sir, verifye ki tou bann dokiman i annord. E nou, nou ti ale. Sa sertifika ki sa kandida endepandan in fer lobzeksyon, i ti form parti pre-check. E Komisyon Elektoral ti war ki pour dir i OK. E si ti annan en problenm, zot ti ava dir, be, i annan en problenm. E zot pa'n war pour dir i annan en problenm akoz, ofet, napa okenn problenm. Sa verifikasyon papye, se pa pour cancel en kandida, me okontrer, ou a pe montre kot ou krwar pour dir i annan en defayans, e apre sa, Komisyon Elektoral i pou kriy sa kandida. Si par egzanp ou vini avek 450 sinyatir, Komisyon Elektoral, i pa akoz ki en parti politik in vini, in met en lobzeksyon, ki deswit i cancel ou nominasyon, non. I ava kriy ou, i ava dir avek ou, be, i annan zis 450 sinyatir, ou bezwen 500, nou pe donn ou 1 erdtan pour ou retourn avek 50 ankor. E si ou retourn avek sa 50, i pou pran ou bann nominasyon, i pou sertifye ou konman en kandida. Letan nou anvi vin dan politik, i enportan pour nou konn bann lalwa. Parski la mon'n tann enn de bann komanter. I annan en kandida ki pa ti konnen ki pou dir pour ou vin en kandida fodre ki ou non i lo rezis voter. En lot ki dir i pa ti konnen ki pou dir i annan en soz verifikasyon kot bann lezot dimoun i kapab verifye. I annan lezot ki pa ti konnen ki pou dir letan ou dir ou anvi vin en kandida, fodre, e ou travay dan gouvernman, fodre ki ou step down. Konmsi, dan sa demokrasi, mon krwar i enportan pour ki dimoun i pli byen met zot azour avek lalwa ki mannyer i ete. E touzour konsernan prosesis nominasyon yer, Komisyon Eleksyon ti rikord senk lobzeksyon pandan prosesis pour bann kandida prezidansyel. Sef Zofisye Eleksyon Manuela Amesbury in fer resorti ki sa bann lobzeksyon ki annan pour fer avek prosedir administratif. Komisyon in eksplike ki Komisyon i fer son bann desizyon baze lo sa ki'n ekri dan lalwa eleksyon. Komisyon Eleksyon li, ler i fer son determinasyon, i regarde sa ki annan dan lalwa. E byensir, usually letan i annan en striktir legal, i annan en striktir administratif ki siport sa. E nou ti donn en bann kandida, potential candidates, bann guidelines. Nou ti donn zot sa spesifik seksyon lalwa li menm li, kwa ki zot sipoze soumet. Apre, an plis ki sa, nou ti donn zot bann guidelines. Ler nou soumisyon i ganny fer avek nou, ki nou fer referans avek, nou fer referans avek sa ki dan lalwa. Sa guidelines li, i pou fasilit sa prosesis, sa prosedir administratif. Alor, si en lobzeksyon i vin kot nou, nou ouver nou lalwa, nou regarde kwa ki annan ladan, e byensir, lalwa i supersede prosedir administratif. Ou konnen, i enportan pour mwan mansyonnen, pour dir sa sertifika ki ganny issue par sa parti politik, i pa en dokiman ki ekri dan Elections Act. E i pa sel soumisyon kot nou gannyen yer, kot i napa dat lo la. E Komisyon Eleksyon li in fer son determinasyon baze lo sa ki lalwa i demande. Lo kote letan ki en kandida i gannyen pour li verifye dokiman en lot kandida e answit pour li met en lobzeksyon, eski Komisyon Eleksyon i santi ki sa peryod 9 er a 1 er i ase pour sa prosedir? Sa, nou osi nou pe regarde internally. Konnen letan eleksyon ti fer sa bann letan, mon mazinen ti napa sa kantite, antouka ti napa sa kantite partisipasyon ladan. Alors petet sa letan, 9 er ziska 1 er, ti vwar pour dir en peryod ki ase pour nou kapab pran bann aplikasyon, pour nou kapab pran lobzeksyon e lezot. Me nou vwar avek logmantasyon kandida, e sa i en keksoz ki letan eleksyon i fini, konman nou antre dan nou prosesis review, pour nou review nou bann lenstriman legal, sa i en pwen ki nou pou met lo latab pour nou revize. Komisyon Eleksyon in osi adres fot kot non Mouvman Lalwa, Lavwa, pardon, Mouvman Lavwa Seselwa, MLS, ti dan tir osor pour bann kandida prezidansyel yer swar. Sa i menm si sa parti ti'n enformen konmkwa i pou selman partisip dan eleksyon Lasanble Nasyonal. Parti MLS ti'n endik nou pour dir zot pa pe partisipe dan eleksyon prezidansyel. E parey bann soumisyon ki zot in vwar, i pa'n vin fer okenn soumisyon pour eleksyon prezidansyel, me sa enn ki la ti en oversight lo nou par, kot la letan nou pe tir osor, letan nou'n prepar bann boul ki sipoze pare pour tir osor, li son boul in vin dan sak. E nou ti a kontan eksprim nou leskiz avek parti MLS. Demen i Nomination Day pour bann dimoun ki'n eksprim zot lentansyon pour debout konman kandida dan eleksyon Lasanble Nasyonal. Se en reprezantan parti ki pou soumet lalis zot bann kandida potansyel pour sa eleksyon, tandis ki bann dimoun ki pe swete debout konman kandida endepandan, zot pou vin an personn. Parey bann prosedir nominasyon pour bann kandida prezidansyel ki ti fer yer, sa prosedir demen pou fer ant 9 er bomaten ziska 1 er apremidi. E nou pou fer rapel ki parmi bann kondisyon ki bann kandida potansyel pour eleksyon Lasanble Nasyonal i bezwen, i 50 sinyatir. E sa prosesis pou pas an direk, byensir, lo SBC 2, Radio Sesel ek YouTube. E parey ti leka pour prosedir nominasyon pour bann kandida prezidansyel, lapolis pou ferm serten semen Mont Fleuri depi 8 er bomaten demen. E sa i ronpwen Mont Fleuri, anfas avek laboutik Willing ki al ver direksyon lavil, e krwaze semen Lopital Sesel ki al ver ronpwen Mont Fleuri. Motoris alor pe ganny ankouraze pour servi larout alternativ, sa an pasan par Bois de Rose pour ariv kot zot bann destinasyon. E lapolis in fer osi provizyon adisyonnel pour bann bis piblik, bann bis SPTC e bis ki sorti Mont Fleuri, zot pou al ver lavil pour kapab debark pasaze dan Les Bayes, akote lekol franse Mont Fleuri. Pasaze ki pe al direksyon lopital, zot a kapab servi semen Daniel de Saint-Georges akote lekol franse ki mont ver Botanical House Mont Fleuri. E pou annan bann zofisye lapolis kot ronpwen Le Chantier ki al Mont Fleuri, dan krwaze semen Belo ek Lopital Sesel pour kontrol trafik. Bilten i kontinyen avek lezot size nasyonal. Prezidan Wavel Ramkalawan i ekspekte al Vatikan Vandredi ki pe vini, kot i sipoze annan en lodyans avek Lepap Léon XIV. En kominike sorti State House i dir dan son kapasite konman sef deta, Msye Ramkalawan pou transmet en mesaz bonn volonte sorti kot gouvernman e osi lepep Seselwa avek Lepap. Prezidan pou osi ganny akonpannyen par Premye Dam Linda Ramkalawan, Minis Prensipal Jean-François Ferrari e osi Minis Zafer Etranzer e Tourizm Sylvestre Radegonde. Kominike State House i osi dir ki sa vizit pou permet en lesanz dan plizyer size ant Sesel e Vatikan, e sa i enkli linite, ledikasyon, lazenes, byennet kominoter, proteksyon lanvironnman e lezot size ankor. Sant formasyon vokasyonnel North East Point, VTS, in rekomans, VTC plito, in rekomans resevwar son bann dimoun ki bezwen son servis, e sa apre ki'n ofisyelman reouver son laport apre anviron 2 an travay renovasyon lo sa sant. Travay renovasyon in kout apepre 4.9 milyon roupi e se lakonpannyen Turnkey Solution ki kontrakter ki'n antreprann bann travay renovasyon. Pour le moman, 11 etidyan avek en serten dezabilite ki pe benefisye atraver VTC. I annan apepre 10 progranm ki sa lekol pe ofer sa group etidyan ki pou kapab ed zot ganny en karyer a lavenir. Sekreter prensipal pour Departman Lafanmir, Mike Morel, in fer resorti lenportans sa sant konman en lenstitisyon kle pour lepanouisman bann zenn avek en serten dezabilite. I en gran lakonplisman akoz nou ti vwar pour dir i annan en gap, en mankman ler zanfan i sorti lekol eksepsyonnel. E nou, ki nou anvi avek VTC la, se ki zot annan en progranm 3 an, 4 an, petet sa nou ankor pe diskit lo la, selman at least pour 3 an, kot ler zot in sorti, zot vin pli endepandan. E menm nou, nou ti a vreman kontan ki zot in ganny en skill ki zot kapab pe al ganny, al dan en lanplwa. Swa anploye, swa fer zot pti biznes zot menm, akoz nou pe donn zot en pe dan tou bann pti keksoz ki nou pe espere pour fer. Par egzanp la, nou deza annan craft, nou osi annan home economics, ki montre zanfan ki mannyer pour prepar en pti pe, travay en pti pe dan lakwizin e tou sa. Nou annan laklas numeracy ek literacy, e apre nou annan computer la ki pe go on la. Apre, nou anvi entrodwir lagrikiltir, nou anvi entrodwir art, e lezot osi, PSE, ou konnen. Anmenmtan, petet mon profite lans lapel avek bann lezot antite, lezot departman e bann piblik an zeneral, pour ler nou progranm pe ariv alafen, ki zot konsider donn sa bann zanfan en lanplwa, ou konnen. E nou konsider zot abilite e osi zot dezabilite. Nou bezwen adapte e i annan zanfan, i annan bokou pour fer. Zisteman, pandan seremoni pour reouver sa sant, Prezidan Wavel Ramkalawan, ansanm avek en etidyan, ti devwal nouvo plak pour mark sa louvertir. Zis apre sa, Minis responsab pour Lafanmir, Marie-Céline Zialor, ti devwal nouvo logo. Se en zenn graphic designer, Kurt Pool, ki an se moman aletranze, ki'n fer sa logo. Sa logo i reprezant linite e krwasans entegral. Sak kouler lo sa logo i annan son signifikasyon. Rouz i reprezant dezabilite fizik, zonn pour dezabilite ki annan pour fer avek lanmwel e sistenm nerf, blan pour bann dezabilite ki pa ankor ganny dekouver e bann ki pa aparan, ble pour lasante mantal, e ver pour bann dezabilite ki annan pour fer avek sans, tel ki vizyon, tande e lezot. Dan milye sa logo i annan en lanmen ki reprezant sipor, loportinite e lankourazman. Bann zenn kot sa lekol ti osi montre zot talan pandan sa seremoni. Seremoni ti termin avek en vizit kot bann envite ti ganny sans vwar bann amelyorasyon ki'n annan dan sa landrwa avek sa renovasyon. Sesel in siny en lagreman avek Lasosyasyon Lapolis Enternasyonal, IPA, pour li vin en manm ofisyel sa lasosyasyon. Sesel i aprezan 70yenm manm sa lasosyasyon e lobzektif IPA se pour promouvwar lanmitye global e kiltirel parmi bann zofisye lapolis. Sete dan en pti seremoni pandan wikenn ki lafors lapolis Sesel ti zwenn avek Prezidan Lasosyasyon Lapolis Enternasyonal, IPA, Martin Hoffman, ti siny sa lagreman ansanm avek Lenspekter Audrey Ali, ki responsab lasosyasyon IPA isi Sesel. Sa i fer ki nou lafors lapolis i aprezan vin en manm ofisyel sa pli gran e pli vye lasosyasyon lapolis fraternel dan lemonn. Lasosyasyon Lapolis Enternasyonal, ou IPA, i en lasosyasyon non profitab ki son bann manm i konpoze avek bann travayer lafors ki aktiv e osi retrete. IPA i promouvwar lanmitye global e kiltirel parmi bann zofisye lapolis. Ozordi en moman istorikal pour nou, IPA ki International Police Association, e nou zour ki ozordi nou pou vreman ganny elekte enternasyonalman pour vin en manm, affiliated member in the International Police Association ki ete worldwide. E sa kot ou war, parey zot in apersevwar pli boner, ki Prezidan IPA li menm li sorti IB, i vin dan nou pei ansanm avek son sekreter zeneral e nou partner country ki pe siport nou, Maurice, zot vin la konman en manm pour konfirm nou afilyasyon dan sa seksyon. San oubliy nou Komisyoner Lapolis ki osi i par deryer nou dan sa tan parkour, including komite IPA, ki include mwan, chairman, konman prezidan IPA, e lezot manm komite osi. E lezot manm ordiner IPA ki spesyalman lapolis Sesel, e menm bann dimoun ki'n kite dan lapolis, si zot ti en manm, zot still reste manm IPA, zot la osi ozordi avek nou. Prezidan IPA, Martin Hoffman, ki sorti Lotris, i dir ki zot pa parey lezot lasosyasyon e ki zot rol se pour met an plas bann aktivite kot zot regroup zot bann manm pour partaz zot leksperyans e konesans. We are the International Police Association. We are the largest police association worldwide. We have 380,000 members in over 100 countries. We have right now 69 fully affiliated section, and our goal here on the Seychelles is now to welcome the Seychelles as our 70th official section. And now today is a very important first step. It's the foundation meeting of a new section. And the next two steps which coming, I am quite sure, in the next 1, 2 years, to get them fully affiliated. We are not a professional Interpol or other official police organization. We are a friendship organization between police officers, and what we are doing is we are also offering seminars for police officers. We are organizing sports events for police officers to connect with each other, to exchange experiences, so every police officer can profit of it. Moris ki deza en manm sa lasosyasyon, in asiste Sesel dan bann demars pour vin en manm. Serye e dinamik i lafason ki Prezidan IPA pour zil vwazen Moris in dekrir lekip lafors lapolis Sesel. Depi 2012, 13 an de sela, kot nou'n akonpanny Sesel, parski en seksyon kan li bezwen kit le IPA, li bezwen en seksyon ki akonpanny li. Donk Moris in port volonter pour akonpanny Sesel, parski nou annan en bon relasyon avek Sesel, Sesel, Moris, nou, koman dir, frer e ser. Donk nou'n akonpanny Sesel depi 2012. E mon'n trouve ki l'IPA Sesel, se en lekip dinamik, en lekip serye. E ozordi ou trouve nou annan prezidan enternasyonal e sekreter zeneral enternasyonal ki'n vin isi e pe temwanny sa langazman ki Sesel in pran la. Me se la ki le travay komanse. Donk la, Sesel ti en seksyon in formation, koman nou dir, e ozordi li vin en seksyon in foundation. Donk pandan en ane ou de ane, nou pou akonpanny Sesel ziska Sesel pou vin en seksyon endepandan, e la Sesel pou kapav, koman nou dir, mars sur son pa sel. La ki Sesel in fer premye pa fondater pour zwenn sa lasosyasyon, i reste touzour ankor enn de formalite pour finalize. Lo Pralen, aprezan, i annan en veteriner ki baze permanan lo sa zil, Dokter Timothy Chepkok, pe travay avek Departman Lagrikiltir kot Klinik Veteriner Amitie, e i pe pran swen avek bann zannimo laferm, osi byen ki bann zannimo domestik kot bann lakour. Parmi bann responsabilite ki Dokter Timothy Chepkok i annan, se asiste bann fermye lo laferm. I dir i annan bokou travay pour fer, i ganny anviron en mwan depi ki i lo Pralen a plen tan. Avan sa, Departman Lagrikiltir ti pe anvoy en veteriner sorti Mahé pour asiste bann fermye Pralen 3, 4 zour par mwan. Enn bann problenm pli komen ki Dokter Timothy pe obzerve i avek bann koson. You can find that the clients are reporting issues with lameness from animals, especially pigs, mortalities in piglets, yeah, and the piglets are the ones we need to propagate the herd, the flock, and for either animals. As long as we're doing the production, we need more animals for more production. You see this one, they are same age, but others are bigger and others are smaller. So, compete for feed, some eat more than the others. Klinik Veteriner Amitie pe osi vwar bann zannimo domestik. Problenm pli komen ki zot pe remarke i parvovirus dan bann lisyen. Departman Lagrikiltir pe osi ofer sa servis an deor ler travay. Parvovirus affects dogs, especially from 3 weeks of age to 1 year of age. And if they are not vaccinated, they can easily get the infection. Yeah, so we usually encourage them to do the vaccinations at the required time. You can call us anytime, and then we kind of see if it's an urgent issue, we'll have to attend to. Yeah, so we are available anytime. It comes with a fee, yeah, because we charge slightly higher on after working hours and on the weekends, because it's an after working hour call. Pour bann dimoun ki kontan zannimo, sa i en bon nouvel. I napa en lasosyasyon pour zannimo Pralen, me i annan bann endividi ki pran swen avek bann zannimo lo semen ki bezwen led. Parey Msye Marcus Pierre, en zabitan Pralen. Dan sirkonstans kot ler zannimo i malad, mon menm mwan mon bezwen desann Mahé, al aste latizann, retourn avek isi pour ki i kapab ganny son lasante. E i annan moman osi ki so sad nou'n perdi lisyen, nou pa'n kapab fer nanryen. So, mon vreman apresye ki nou ava annan servis a laporte, e i a benefisye nou bann parey mwan ki pe esey ed bann zannimo ki mon war stray lo semen, ler mon sey anmase, donn zot sa dezyenm sans. Dan sak kominote kot ou pase, ou pou war kat, senk lisyen ki zis pe roam around lo semen. So, i ava met en pti pe kontrol akoz, anfen, i en danze pour touris, pour zanfan li menm, pour sa lisyen li menm. So, i ava met en pti pe kontrol, dimoun a pran plis responsabilite pour zot bann zannimo. Dan bann moman kot dimoun in bezwen lasistans en veteriner irzan e napa personn kot klinik Amitie, en non ki monte souvan i Msye Simara. I annan 30 an dan sa domenn. I en travay ki vreman kontan, me i vwar li en defi pour fer son prop biznes veteriner lo Praslin. Sirtou pour bann trwazyenm az, ok? Zot annan zot bann pet, swa zot sat, swa zot lisyen konman zot companion, ok? Be ou al laba kot sa dimoun, son lisyen i malad. I napa sa larzan pour li kapab pey ou sa pri ki ou pou sarz li, son vizit, latizann, konsiltasyon. So, ou bezwen balanse, ou konpran mwan? Gete, ou pa ganny en gran zafer, ou pa ganny, pour mwan, mon gete, mon pa pe fer sa as a business, mwan. Mon pe fer li plizoumwen konman mon pe ed lakominote Praslin avek zot zannimo, ki swa zot zannimo laferm, ki swa zot zannimo domestik. Mon pe ed lakominote, pe rann en servis sa kominote Praslin, La Digue. Apard bann endividi, Msye Simara i osi asiste bann lorganizasyon ki travay avek zannimo. Mon fer Praslin, mon fer La Digue, parfwa menm Curieuse, si zot annan problenm ek torti, menm lezot zannimo. Parey zot annan lisyen osi ki mon krwar i zot bann guard dog. Tousala mon al laba, e menm parfwa Vallée de Mai osi. Nou fer de travay Kato Nwar, sirtou bann Kato Nwar ki'n ganny injured. Parfwa zot tonbe, i annan ki kas lapat, i annan ki pri lapat petet dan bann wayer. Pour lemoman, i napa en laboratwar pour zannimo Praslin, me lesantiyon i ganny tire e anvoye Mahé pour analize. I swe Msye Simara ki i annan en laboratwar Praslin pour pli byen dyagnoz maladi bann zannimo. E bann fermye pe ganny demande pour fer byen atansyon ler zot pe donn antibiotik zot bann zannimo pour donn parey in ganny preskri, akoz sinon sa bann zannimo i vin rezistan sa antibiotik e sa lavyann i vin danzere pour konsonmen. Vwala, sa ti nou bilten nouvel. Mersi byen pour ki'n swiv. Bonswar.